Бу оннук Жака Липкону Федукка билет оонньотохпутун баҕарабыт киһи хараар уоттаах буолтаах уонна киһи ыра санаалаах буолтаах. Биир дойдулаахтарын эйигин убаастаах буолтарын эйигин кимни убаастаабат. Атаха киирэ аллай биэҕэ. Атаха киирэн маан суллаттаам истаайы. Такого в Якутии еще не было. Билин быдыгын оонньотоллар турар дии. Эҕэрдэ күндү көрөөччүлэр, кэлэн кэпсэ сахалыы видео подкастпытыгар бүгүн ыалдьыттыы кэллилэр Максим Олесов уонна Дьулустаан Захаров. Чэ, ханнык паара кэпсэтии биир билсииттэн хаҕаланар ол туһунан. Хантан кииннээххитий, хантан төрүттээххитий? Аата мин Мээ хаҥас улууһуттан төрүттээхпин. Палскай нэһилиэнньэтигэр Нөөртөй нэһилиэгэр 1999 сыллаахха күн сирин көрбүтүм. Оскуоланы онно бүтэрбитим. Оннуттан онно Дьокуускайга 2007 сылтан студенныыбын, оннуттан манна билигин хааламмын. Билигин манна орох тэбэ сылдьар киһи буоллаҕым дии. Манна олоробун, манна үлэлиибин. Мин аатым Максим диэн Уус Алдан таһырдьабын Бороҕон. Бэйэм Бороҕоҥҥо үөрэммитим. Манна так оскуоланы манна бүтэрбитим. Уһаччы школаны. Бүтэрэн баран 2016 центр вузка киирбитим. Город Красноярск. СФУ Сибирский федеральный университет диэн это. Ну, бу билим манна барбын диэбит курдук. А, онно оннук билсиэххэйиҥ дии. Максим Дьулустаан туһунан хайдах билсиһиннэриэҥ этэй? Онтон Дьулустаан Максимы ханнык дьоҥҥо эһэргэ хайдах маннык кэпсиэҥ этэй, билсиһиннэриэҥ этэй? Аа, сөп. Чэ мин хаалыам. Чэ мин оскуолаҕа дьон Дьулустааны көрөр этим. Чэ таханатак бэйэтэ митин эпитам. Антон тугун көрөр этим. Там комментарийдары нен диэбит курдук холобур хэп. Ну ладно. Бэм студенты дьоммун тахайыр этим. KFC там перевозкалар этибит. KFC Красноярскига диэн баран 2-3 года там поработали диэбит курдук. Онно там бартерга бербитим, онно еще баадык буолум, еще баадык там рекламалаан бербитэ. Онно 30 штука бар былай баскеттарга, аны мен киниэхэ сүрдээҕи биэрбит диэбит курдук. Онно курдук еще баадык хайааппыт. Онно там бу Тадулстан Амстан туха билситим город Красноярск даа. Онно кэлбитэ онно на саам билсиппит онно бу курдук бу күҥҥэ рулих диэбит. Это чэһэн тахана мин бу күҥҥэ онно ханнык меха мин холбур бэм тоху улааттаам дии там центр вузка диэбит курдук плай онно кимнаа меха убай брат диэн механнык хоҕото типа брат брат здорово брат диэбит курдук холобур с, кыргыз, с кыргызами бартан и, и с казахами диэбит курдук о брат как дела диэбит курдук холобур да блин мин Дьулустааны бэм уже бэм типа убайым курдук көрөм диэбит курдук хэпкини миин үөрэтэр хайыыр там миитин улахан мылаа холобур мен оннук уже көрөбүн онно мин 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 уолаттарга там типа кэпсии дьон мин Дьулустаан быраатым диэн уже типа уверенно этиэхпин оннук типа достойно этиэхпин диэбит курдук холобур вот так оттон Дьулустаан киһи быһыытынан үчүгэй киһи тохтоон диэбэт диэбит курдук Атаннык маннык там суохтар баалара буолуо даҕаны. Так оннук буотах диэн. Киһи киһини билэн баран уже атыннык хайыр сыһаннар бу. Онтон оннук идеятын өттүнэн холобура спортивный комментатор курдук биллэр буо дии. Аха, ону спортивный комментатор уонна өссө оннук хаддах киһи диэн маннык киһи хаачыстыбатын эрэн биэриэҥ этэй. Спортивный комментатор буолах бу. Кини бастакынан туона бэйэтэ спортсмен булаайы. Бэйэтэ спортсмен, мастер спорта. Мастер спорта, аха, бэйэтэ. Оннуттан оны предприниматель булай. Бизнес, бизнесмен диэбит курдук. Ол иһин предприниматель, не предприниматель бэйэлэрин кытта хайыллар бу. Тон уже на общем языке там кэпсэтилэр диэбит курдук. Ол иһин биир тылбытын чаас булабыт диэбит курдук холобур. Онтон Дьулустаан Максим туһунан. То Максим туох була? Сытыы-хотуу киһи буоллаҕай. Бэйэтин санаабытын этэр. Оннуттан туох була? Эр киһи убаастыыр хаачыстыбалара Максимҥа бааллар. Оттон Красноярскай бараммын бастаан билсэрбэр холобура араһан омук уолтара бааллар булаайы. Бу Азия пати оҥордохторой баакыры ыҥырбыттара то концерт оҥороллор була. Хака уола киджа кыттыбыта. Туиннар бырааттар бааллар этэ. Хаам лидердэрэ Макс этэ. Хака оҕолоро хаам лидердэрэ тонно. Туин буолбатах, бурят буолбатах, казах буолбатах, кыргыз буолбатах. Бу ол мин холобура мин харахпар Максимна лидер быһыытынан көһүннэ аайы. Халы бу чуо брат баар эбит диэн мин билсибиппит, нөмөрбүтүн астаспыппыт. Онуттан бастаан кэпсэтэрбит саҕана Макс сразу миэхэ туох диэбитэ. Дьулус эн убайгын, биһигин убаастыыбыт, мин эйигин убаастыыбын диир. Ылан баран биһи мин эйиэхэ үлэлээппин дии була. Биһиккэн биһиккэн бииргэ үлэлиибит, биир эйгэҕэ үлэлиибит эн оттон бүтэһик тыл этэҕин гынан баран мин эйиэхэ үлэлээппин диир була. Онто өйдөөтөҕүм үчүгэй уолун хараҕар уоттаах уол эбит диэммин дара бэйэбин эмиэ кыратык көрөн аарбытым. Мин эмиэ оннук этим холобура. Ким да аннынан сылдьыбатаҕым, ким да аннынан үлэлиэх баҕарбаппын холобура. Онтон Макска ити арааза прямой этэр качествоны убастыын таһаамыҥлаанна киһи хараҕар уот була. Киһи хараҕар уоттаах буолтаах уонна киһи ыра санаалаах буолтаах. Мечтата суох киһи мэһэнэ барытын манна олорон хаалар киһи буоллаа дии. Тугу да сиппэт, тугу да хайаабат. Уонна холобура бэйэн амбициан мин холобура дьону сразу чувствуйдуун тоҕо эрэ. Көрөбүн маннык аҕыйахтык кэпсэтэбин уонна бу киһи амбицията, бу киһи туохха осунан сыалына сылдьара, киһи быһыытынан холобура хайдах арыллан эрэрин бу илии тутуһу пытайы даже бу холобура илии тутуһугуттан хааҕаланар холобура. Киһи киһиэхэ убаастабыла, киһи киһиэхэ эр киһи туга кута-сүрэ онно биллэр холобура. Ким эрэ маннык илиитин маннык биэрэр, ким эрэ маннык хайыыр оннуттан мааска сыаналаабын мин осунан дьону сыаналыырбар бу билсэр киһибин бастаан билсэн бараммын дьону сыаналыыр былаам диэн бир төбөҕөр ырытан көрөм бу киһи туох киһитэй хайдах киһиний диэн бастаан билсибит киһи хаһан баҕарар үчүгэй бытта Стас онтон дьэ ырытан киирэн бардахына мин тугу көрө сатааччыбын бу бу киһи бэйэтин чугас дьонун кытта хайдах сыһыаннаһарын телефоҥҥа эрийэллэр холобура уонна ийэтэ аҕата эрийэр ол маннык гына иһэллэр дьоннор ону киһини эбэтэр ылама эрийэн бараннар ээ бу манна сылдьабын тугу гына сылдьабын албынныыр ийэм улаана холобура мин бэйэбэр вывод оҥоруом киниэхэ баҕар этиэм суоҕа гынан баран бэйэбэр төбөбөр бу киһи тугу эрэ бэйэтин төрөппүттэригэр бэйэтин бу чугас дьонноругар албынныы сылдьар киһи улаана миэхэ туу-туу кэпсии сылдьара биллибэт буолла Онтон Максы ис чааһыгар эмиэ үөрэтэн көрдөҕүм дии бээ. Киниэхэ иннинэ эппэтэ, конечно. Билигин бу кэпсии олоробун, онто кини хас биирдии эдьиийэ, аҕата эрэйдээнэ бараларын кытта үчүгэйдик кэпсэтэр. Онтон чугас дьонун кытта үчүгэйдик сыһыаннаһар буолуо. Уонна хас биирдии киһи холобура кини бэйэтин бөһүөлэгэр, бэйэтэ үөскээбит төрөөбүт сиригэр кинини холобура убаастаабат буоллахтарына, кинилэр дьиҥнээхтии үчүгэйдик билэллэр бу киһи ис туругун. Хайдах киһи буолан улааппытын. Биир дойдулаахтарына эйигин убаастаабат буоллахтарына эйигин ким да убаастаабат холобура. Мин оннук туохтаахпын. Ол иһин Макс Уус Алдаҥҥа бэйэтин көлүөнэлэрэ бары убаастыылар була. Мин ырытан көрдөҕүм холобура үлэлэһэрбэр. Онтон Макс наһаа киэргэтээрин муһалаах киһи. Үчүгэй үчүгэй ол, үчүгэй ол, Макс. Нормально. Кыдьыгоннуга киһи отто дойдута төрөөбүт төрөөн ууһаан улааппыт туҥа хирэ дойдута ону поддержкалыыллара оннук убаастыыллара эм буолаана ол бу хаам үрдүк хына был диэн бииргэ биир дойдулаахтара эйигин хайыыллара поддержкалыыллара оннук онно бэйэм эмиэ кыдьыгоннук киһини кытары оннук киһи чэ уонча мүнүүтэ даҕаны маннык олороннор алтыстаҕына хайдах киһитин маннык примерно уже хайыыгын дии билэҕинэ мин эмиэ иһин маннык илии тутуһан маннык хаҥа холобура билбэт киһибин кытары маннык кэпсэтэн бараммын уже иһин маннык представлениелар кыргыйды маннык туохтар көрүүлэр хаалаллара чоттон сразу оскуола кэмнэригэр төннүөххэ оскуола кэмнэригэр тугунан дьарыктана сылдьыбыккыный туох интэриэстээҕэ диҥий оскуола кэмигэр туох диэххэ Көҥүл тустан дьарыктаммытым. Бэйэм оттон иһин биир убайым Степан Алексеевич Захаров. Мин эбээлээх эһэбэр улааппытым. Оннуттан Алексей Степанович Захаров убайым миигин оттон аҕа оруолун толорбута миэхэ. Кини бэйэтэ эмиэ спортсмен, кини бэйэтэ эмиэ тустууну сөбүлүүр. Оттон бары көрүҥнэри барытын кэпсэтэр, ырытар этибит оҕо эрдэхпиттэн. Оннуттан кини миигин үчүгэй иитэн таһааран подводкалаан Онтон бу маннык билигин бу спорт эйгэтигэр үлэлии-хамныы сылдьабын. Атаҕыттан бэйэм оҕо дьоммун тустар этим, үөрэхпэр куһаҕан оҕо этим. Онтон шустар оҕо этим. Наар Киирэн тахсан киирэн таххан биһиги олорбот, хантан эрэ тугу эрэ була сатыыр, оннуттан хаҥаны барытын киллэрэ сатыыр, хаҥаны көрө сатыыр киһи этим. Оҕо этим, наһаа любопытнай, бииртэн биир боппуруос үөскүү турар. Оннуттан наар кырдьаҕас дьоннор этэллэр этэ сэттэ аҕыс саас сааспар иһин дьоммун кырдьаҕас дьону кытта кэпсэтэрбин көрөн бараннар дьоннор үксүлэрэ улахан улахан киһи курдук кэпсэтэр улахан киһи курдук толкуйдуур дииллэр этэ онтон бэйэтим кырдьаҕаста билин даҕаны иннииллэр паҕаска таҕыстахпына оннуттан оннук курдук ааспыта оҕо сааһым барыта үчүгэй Дьоллоох оҕо саастаахпын мин. Тоҕо этэргэр биһиэхэ телефон суох этэ, биһиэхэ интернет суох этэ. Наар куруук таһырдьа сылдьабыт сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри таһырдьа оонньуубут, ыал уолаттарбын кытта, табаарыстарбын кытта бииргэ сылдьабыт, аныҥаастарбын кытта. Онтон уулусса мээрдээн улааппыт оҕолор буолла. Кими эрэ кытта куһаан, кими эрэ кытта күүлэйдээн, кими эрэ кытта оттон бэйэ-бэйэбитин өйөһөн, онтон Өссө билэтэбин, биһи айын олох таһдьа хайын була даҕаны таһдьа барааллар этибит бэрдиэ оннуттан үлэ ылла. От үлэтэ, туох үлэтэ эмиэ наарыттан тыа уолугар, тыа оҕотугар хара үлэ кэртээн ба уолу. Онно кустуур этибит уойбун Руслан Ефремовы кытта миинтэн кыһалаҕа уолу кытта тыаҕа бэйэбит хоно барар этибит. Мин иккис класспын, кини үһүс класс. Оннуттан наар оннук тыанан онон-манан бултааммыт. Өрөй, орой мэлик уолтар этибит. Наар оттон Окуу көрдүүгүн, наар приключение көрдүүгүн. Эр дьоннор тыыннара баар этэ олох урутуркаттан биһиэхэ. Тоҕо хаспар мен скромный хостум. Бэйэм бэйэбэр сылдьар этим. С первого класса футболунан дьарыктаным диэби курдук. Уонна до седьмого класса тохо үөрэммитим. Бороҕоҥҥо. Бастаан второй школа үөрэммитим, потом тохо киирбитим. Уолан гимназиям бар. Русская гимназия. До седьмого класса үөрэнэн баран манна куоракка киирбитим. Мини-футбольный клуб «Заря» оонньуубун. Диэммин киирбитим, манна 17 школа үөрэнэм дии. Ол сылдьаммын оттон параллельно, короче, үлэлиир этим. Онон манан продажа өттүгэр, туох өттүгэр диэби курдук там суббота воскресенье. Так ол туох курдук этаттан, как хобби курдук болор бойа. Онно с понедельника в пятницу үөрэх, дьарык диэби курдук сборы, там күрэхтэһиилэр, оннук маннык диэби курдук. Оттон билигин футболуҥ дьарыгын дьарык футбол ыһыдьаҕын дуу, тохтотааччаҕын? Блин, уже как хобби курдук. Футбол мин дигинер бэхүйөртээди. Там командная работа диэби курдук, сборы, доҕоттор, атын куораттар инде курдук. Хорошо. Онтон ча оскуола кэнтэ тусту диэн туһунан буоллаа дии. Тым блин, саас эйхэ утары вопрос берих марон. Оҕо дьон туста жудна. Биир күнү жуудум онно тустубатаах. Хас бидди хаха оҕото ха. Хас бидди хаха эр киһитэ хас бидди хаха оҕото. Олоҕор хаамын кырата бидди тустар ди. Ото бу холобура оскуолаҕа даҕаны буоллун, переменаҕа даҕаны буоллун эбэтэр күн бүгүҥҥэ диэри бу быһыы билин сааһарым да бараммыт оттон орто хаастаах дьоннор булахпыт дии. Ону тиийэбит онно убайдар холобура иһин биир. Бултуу сылдьан эмиэ иһин биир дьээбэлэһэн хапсаайдыллар, тусталлар. Инньэ гынан иһин биир биһиэхэ бу көҥүл тустуу хааммытыгар баар дии саныыбын. Онно убайдарбыт олох күүстээх фундамент турарбыттар. Олимпиецтарбыт Дмитрий Петрович Коркин салалтатынан фундамент наһаа күүстээх. Инньэ гынан оттон өссө биирдэ аһарабын күндү табаарыстар. Хас биирдии саха эр киһитэ иһин биир. Олоҕор кырата биирдэ тустанылар. Бытта. Уонна биһиэхэ бу маннык хааммытыгар туох баар дии. Арааһынай единоборство буоллун, оккуһу буоллун, оккуһуга холобура атын нуучча омугун, атын омуктарын били куота атылар дии наоборот. Отто биһи наоборот укка да тух буолла инне курдук. Ити биһиэхэ иһин биир хааммыты воин хаана баар иһин биир. Онуттан иһин биир на генном уровне инник бар дии ханыыбын мин биир бэм. Иннин токуйдуу холобура. Урут биһи оҕо дьоммут деревня свадьбалары кэрэйэ барар этибит тугуна билиспиэтинэ. Онно ол дьоннор оккуһаларын көрөҥүн үөрэхим укка да бу Ленчик убайа жестко хаайсар эбит инни Бартан то киһи уонна это били бу хайыын хаха оҕолорун ними көрөбүн билин. Арбахта классный чааска дьон. Это бу онно мин кимиэхэ даҕаны үчүгэйин буола сатаабыппын. Чисто бэйэм-бэйэбинэн кэпсигэллим онно телевидение буолбатах буолаа диэбитэ. Биһини интеллиги дьонно көрөллөр ол иһин. Бэйэм бэйэбинэн кэпси бу классный чааска барабын оҕолорго тиэмин бу холобура урок ыытабын булаайы. Онно оҕолор постоянно вопростара мин дигинэн үөрэх мин туһунан кэпсээтим була. Оны мин спорт эйгэтигэр үлэлиибин билэн баран хараат Хабиб кыырды, Магария кыырды иннен барыта инник болар. Арсаажын төһө сүдүк куһары иннен. Уолта бар вопростар барыта инник. Ол иһин эми биһиэхэ хахаларга хим бир инник хаан бар. Дии санаатым оннуттан. Мээнэ автобуска да олордоххуна, туохха да олордоххуна, хаха эдэр баа уолтара. Көрдөххө эмиэ да неждан баа куорат уолтара, эмиэ даҕаны бу туохутугунан maahan биир UFC-ин көрөлөр буолар дии барыта. Бу оккуһу. Онтон баҕар Европа оннугу оннук хин хадьуутун гынан маан атын дойдуга оннук буолбатах. Бу биһиэхэ иһин биир итинник баар инне мэхэнэ бар итини бу оҕо иитиитигэр, эр киһини иитиигэ инник туох баара куһаҕаны оһох диэхин биир бээ. А то студенты хылабыт үчүдүк аасахтары эми куһаҕан оһох бэһэлэ. Хасылтан хасылла халыччааны. Тыһынча хэтте хылга егитиге кирэбит биһи. Архитектор строитель ден үөрэххэ Дьокуускай куоракка биир хаамай ыарахан үөрэҕэ буолуо. Онно киирэбит, оннуттан килиһинчэ тоҕус сыллаахха манна СВФУга көһөн кэлбиппит. Били Екатерина барытын холбоон испиттэрэ. Онно манна ИТФ-га кэнники итии буолбуппут. Онно көһөн кэлбиппит. Үөрэхпит алта сыллаах этэ. Это Паасыга биһи дэриэбинэбитигэр черчение куруһуога олус күүстээх этэ. Республиканы бу Пааскай оҕолоро Пааскайга Василий Николаевич Оконешников диэн улуу учууталлар учууталлара олорон ааспыта. Сүүс сылга биирдэ төрүүр киһи. Холобура, көҥүл тустууга Дмитрий Петрович Коркин баар, боксаҕа Пахомов баар, черчение тугар Василий Николаевич Оконешников баар. 32 33 төгүл хубуруччу Пааска оҕолоро бу республика олимпиадыгар бастаабыттара. Онно курдук. Онно то биһи киниттэн эмиэ. Наһаа да уһуннук буолбатар тэһимир туохуллахпыт поколение в поколение из уст уста этэргэ диэри имбир оннук кэллээй оннуттан архитектордар бу бүтүн Саха Республикатыттан биирдэрин хаамын элбэх архитектор бэйэҕэ паалсарга бар оннук курдук оннуттан еще баадык студенты хыллар ааспыттара хапсаҕайдыр этим эмэ студенты дьоммун онтон эмэ активный оҕо этим. Уопсайга олорор дьүтүҥ Уопсайга олором. Оттон иһин олоро сылдьыбытым уопсайга гынан наһаа оннук уһаабатаҕым уопсайга. Дьыалар, киириилэр тахыылар уһаппатахтара. Оттон Макс ханна оччо билигин үөрэх бүтэрдиҥ да? Мен Милана то сана мен тохойор наамне мобусош номер 17 теңах мына город Якутск булая наверное ханжамын то үөрэхпэр наһаннык үчүгэй бода этим тохпан читааппар биир үстааты математика но дьиҥэ тоха геометрия быдан үчүгэй этим. Аны тоха наоборот булайы. Геометрия быдан мөлтөхпүн, но математика быдан үчүгүйбүн диye курдук. Онно бир геометриям бир төрткө болбут, онно иске аны хайытаабытым, кэпсэтэ сатаабытым математика түрдүү турар баһалыста диэн истибитаа баар блин көрөрө буолуо дигинэ этэр чөчөтө дигинэ ар көрөрө буолуо. Онтон мен оскуолаҕа дьаммын хайыр этим. Нар туохха барыппый там сборы там Владивостокка көрөхтөһөрөбүт там Дальний Восток оскуола дьоммундар мантан барыхпын баарар тоҕо тон атын сири көрө үүнэ сирдэ диэбит курдук ол иһин туохпут бэйэбэр туох туруорбутум там центр вузка там киирэхпин наада диэн туохха киирбитим Сибирский федеральный университет туохха там горное дело в городе Красноярск онно үөрэммитим СФУга үөрэхпэр үчүгэй этим хорошо стипендия ылар этим үс төрт тыһыынча биэс тыһыынча диэбит курдук параллельно делал свои проекты диэбит курдук ладе военный кафедраҕа киирбитим дигинэ жабат үөрэнэ сылдьыбытым барыта үчүгэй этэ там начало там четвертого курса манна хайыларым диэбит курдук вообще бу бу үөрэх миэнэ удах бытайын диэбит курдук и он ол же күҥҥэ таххан барбытым там начало четвертого курса үөрэхпэр үтө үөрэхпин барахпытым Онно туохтан бүппүтүм военный кафедраттан бүппүтүм. Оннук ээ хастааны хылы үөрэнэн бараннар бу миэнэ уотаҕа бүттиэн бараннар эмиэ. Зато атын эйгэҕэ өрдүк элбэҕи тиийиэхтэрэ диэбит курдук. Оннук курдук аха. Билейким живой пример диэ курдук Мияги хасара хыла эмиэ быраас кэнээр үөрэнэ сылдьар историятын аахпыккытта. Короче, үөрэнэ сылдьар хасара хыл быраас кэнээр диэ курдук. Уонна мен бу миэнэ миэнэ уотахтиир, ону улаана аҕата туохтиир. Типа ол эйгэҕэ барар буоллаххына, ситиһи көрдөрөр буоллаххына биирдэ үөрэххин бараҕаан диэн условие туруордаҕа дии. Оннук диэбэт, эн саамай үчүгэй буолуохтааххын. Ха, үчүгэй буолуохтаах. Онто киһи биир сыл да буолбакка дии. Баш ырыалара барыта топтарга таххан үчүгэй көрдөрүүнү таһаарар. Туох да, туох диэн баара биэхэ. Там Красноярская региональная общественная организация Артек Исток диэн. Оны бэм там сахаларга там председатель этим. Оны там буряттары кытта, там тыгыннары кытта, там ну 16 туох баара дружба народов диэбит курдук. Олору кытта там, там параллельно соревнования делали диэбит курдук. Төше баат олор путь диэбит курдук. Онтон хахалар элбэҕэ диитте ол. Сахалар элбэҕэ диэбит. Это те сүстэн таха диэбит. Ну басты курска элбэхэн элбэхтэрэ диэбит курдук. Там бу блин иккинчи сүрбэкке уже аяхоо Айахаа диэбит курдук олох. Холобур, иккинчи 16-ҕа 100 оҕо киирэр былаана, билигин былаана уонча 15 оҕо эрэ киирэр центр выпуска. Онтон Дьулустаан маннык биир билигин киэҥ эйгэҕэ маннык комментатордыыр киһиннэн иин билэллэр дии. Оннук курдук оскуола кэмигэр туора оннук опыт баар этэ дуу, сиэн сылдьаҥҥын маннык хаҕалаабытыҥ дуу. Ото оскуолаҕа дьоммун улахан кэлэҕэй этим мин. Аа, да. Ол улахан кэлэҕэй этим. Үһүс иин кылааска диэри олох тон ыараханнык кэпсэтэрдим. Хаҥара хаҥарабын гынан кэлээ диибин улаханнык күүскэ. Билин аны аччыктаатахпына ол бу дискомфорт иһин булаан ыксаатахпына кэлээйдээн ылабын. Уонна бу кэлэҕэй дьоннор кытта кэпсэттэхпинэ эмиэ кэлээйдээн ылабын. Билин бу хас биирдии момеҥҥа бу бэйэбин туттуна-туттуна хаҥара олоробун. Постоянно оннук. Онтон микрофоҥҥа киирэбин. Микрофоҥҥа киирдэхпинэ Ол долгуйар мин төптөрүтүн наоборот ааһаалар. Үтэ Онон баар билин кэлэҕэй оҕолор иһин кэлэҕэй дьоно көрө олорор буоллаххытына ити барыта өйгө санааҕа сылдьар, просто бэйэҕин наар туттуна сылдьыаххын наада. Уонна били ыһыллыы кэмэ буолар дии холобура. Хойут паа эрдэ били по графику баран иһэҥҥин хойут паа утуйан тураҕын иһин дии. Тугу эрэ куһаҕаны это били куһаҕаны иһин буолуо да. Сыыһа маннык былааннаабыт күҥҥүнэн сыыһанан сыыһанан бардаххына оо онно кэлэҕин киирэн тиийэн кэлэн бар. Ол иһин олох барыта былаанынан олоро сатыгын тоҕолуура. Бу маннык-маннык эрдэттэн графиккын хайыгын примерно төбөҕөр наар сааһылыы дьаан. Оччоҕуна үчүгэй. Осунан дискомфорттан таҕыстаххына имби ханна эрэ кэлэҕин төттөрү тиийэн кэлэр. Эмискэччи холобура баран иһэҥҥин. Туох эрэ холобура ким эрэ дьуут киирэн аптека эмнэ ыл диэн балаһыанньа буоллаҕына тыл киирэ онно эмиэ кэлэҕэйин түптэри тиийэн кэлэр холобура. Оттон микрофоҥҥа бу олордуннаҕына холобура мээнэ ырыһыттар ичи еще батгыллар бах баай киһи Виталий Чировтаах чугас тылын көрдөх Гоша Васильев Умсуура өссө гуф гуф игин гуф рефер эмиэ. Ону улаан кинилэр оттон дигинэн туох була. Кинилэр ырыалара били үстүү-төртүү ремиталлылар булаабыт. Биир ырыаны мин буолаанна комментарийдырбар хаса да тоҕустан киэһэ 9 чааска диэри комментарийдылар охтун сөп. Уонна ол кэнниттэн холобура бүтэбин дии. Бүтэн бу микрофоммун наушникпын уурдум. Камерамын холобура хылайаалым. Туф дьиэбэр тиэн сразу утуйараакка барабын. Олоро. Оннук курдук балаһыанньа. А так оттон ити өссө марын эмиэ хаблым дии. Степан Алексеевич Захаров бу спорт урут спорт Якутияҕа хуруттарар этибит биһи. Дьулурҕан диэн хаһыакка хаста даҕаны улахан бу республиканскай викториналарга көҥүл тустуу буоллун, футбол буоллун, хоккей буоллун элбэхтик кыайа сылдьыбытым республикаҕа. Били тугуйун хайааччылар дии. Ким холобура ханнык хамаанда бастыырын Прогноз. Прогнозка оҕо сылдьаммын элбэхтик кыайа сылдьыбытым республиканскай топтарга. Онуттан хаддара оҕордохпуттан энник баҕа бааллар этэ. Онуттан бу хайдах үлэҕэ киирбиккин диэри плохо кимнаах Степан Посельскай, Олег Марков уонна Радомир Томский туох оҥорбуттарай? Кастинг оҥорбуттара. Спортивный комментаторга кастинг. Мин ол кэмҥэ үөрэхпин бүтэрэн биир сыл үлэлээн бараммын атахпын тоһутан олоробун. Апсаадайа дьоммун атахпын тоһуппутум. Уонна кастыылаах дьоммун ол телевизорга кастинг буоларын көрдөҕүм дии. Уонна кастинг буоларым бу кастиҥҥа барыам иннинэ хэрээр этим билэр этим. Мин 100% кыайабын диэммин. Бардым даҕаны хардары кыайарым буолан эрэ турах баара тиийбиппэр иһин элбэх киһи баара да кастиҥҥа. Онуттан кэпсээн бараммын комментарийдарын көрөн бараннар уолаттар брат үчүгэйкин кэрэҥҥин үллэххин сөп диэн ыллахтарай. Онтон үллүү бардаам дии. Онтон хаалынна 2 13 улаах ити. Онтон бастакы маннык ыыппыт тэрээһиниҥ ол өйгө санааҕа биир хаалан хаалбыта буолуо дии. Бастакы ыыппыт тэрээһини туохха Россия чемпионатыгар корреспондент курдук сылдьыбытым көҥүл тустууга. Онтон биир нэдиэлэ буолан бараммыт бу билин эмэ буолаары турар сайыҥҥы норуот сайыҥҥы саха норуоттарын спортивнай оонньуулара буолбута Намҥа. Ону таххыбытым. Хатта раза сходу прямой эфиргэ олорбутум. Онуттан хахылы бэйэм тылбынан кэпсиибин була. Хахылы кинигэлэри ааҕар этим. Ол туркаттан кыратык маннык наһаа да умсугуйан туран бу кинигэни аахына да аахпакка просто интэриэһинэй диэбит кинигэбин ааҕан бүтэрэр этим. Ол иһин хаҕылыы сүрдүк оттон иһин хайыы хаҥарабын. Нууччалыы ыарахатабын, хаҥарарбат. Аһаҕастык этэбин. Онтон ыйытахтарына бу нуучча омуктара атын бу сахадан дьоно ыйыттахтарына мин кинилэргэ тэппэттиибин мин төттөрүн хахылыы зато хахылыы сүрдүк хаҥарабын. Хаҥарабын ол нууччалыы ыарахатабын диэн быһааран биэрэбин. Гынан олох хаҥарбаппын диэн буолбатах. Хайа баҕарар тон бэйэм дьыалабын аһаҕастык турар. Онто ытыгы син төлөөбүтүҥ дуу армия Мин онно сылдьан кэлэн бараммын дьэ эмиэ оскуола это маннык хахлы маннык нуучалыы аймаҕы иҥэрэ кэпсэтэр буоллаҕыҥ дии. Онтон мин ол армияттан кэлбитим кэннэ оо дьэ хахлыы нуучалыы маннык кэпсэтэрим иһин ол нууча уолтарын кытары хулуспалаах буолан иһиммэккэ хаҥарар буолбутум. Онтон Макс туох-туох проекттардааххыный, туох-туох проект үлэлии сылдьыбыккыный, билигин туох хамнана сылдьаҕыный? Бу билигин онтон самый улахан проект диэн туох булаайы. Жакхали уонна Федук Бороҕоҥҥо 6 июля буолар. Онно бу күҥҥэ үлэлии сүүрэкэтэ сылдьабыт. Үлээппит уже ыраатта. Хас буолла. Барыта тэҥҥэ бара турар аха. Проект диэн буолнай буо дигинэ. Ылга иккили үстүү үчүгэй проектор оҥороон. В основном меннер барыта онлайннар этэ. Онтон холобура ди ким кэлиэхтээх этэ ди? Пицца. Пицца да кэлиэхтээх этэ. Ол то хайаан хааллай. Эмиэ элбэх дьонно дьоннор биир ыйыталаһаллар ол мин табаарыстарым эмиэ пхы пицца кэлбэт буолбут ким этэй? Федук те. Федук. Федук кэлэр буолла диэннэр. Аха. Пицца улаана коротко эттэххинэ по семейным обстоятельствам диye курдук атаан кэлбэт буолла. Төһө ыарахаттардааҕа бити никтас дойду артыыстарын маннык ыҥыран. Ото бастаан тохсун хааланнар булайы. Саха рентен барта хаалнай. Бу аҕыйах ылаата бу пандемия буолуон иннинэ хапсаҕай бэйэм бу туста сылдьыбыт көрүммүн бэйэм бу холобура таптыыр көрүммэр улахан квартиралары оҥортолообуппут хастааны Азия Кубогар тиийэ уонна оттон бу промоутерскай компаниябытын күүскэ үлэлээн хаалаатахпыт дии. Документально барыта ыраас. Онно күллээппит. Онтон пандемия улаалар мулади үөһэ бүлүгэ улахан күрэхтиһи ыытаары дьуппут сахарын экин. Пандемия кэлэ Оны биһитин холобураттан атаха киирэ аллай биһиэхэ. Атаха киирэн маан суллаттаам истаай пандемия. Ну улаанаттан токкуйдаатыбыт. Онуттан бэйэм нариспер токкуйдуу дьоммо. Бу осынан ыраахтан киирэ хайы. Аан дойдуга хаамай элбэх дьону түмэр туох баар олора. Аан дойдуга хахайырыгар буотах те. Хаҥа жыл. Хаҥа жылга оттон туох Баша маннык дьону маннык бииргэ түмэр стадионга хаамай элбэх киһини мунньар туох баар олора. Оттон ырыһыттар, артыыстар. Да. Ити эн сыһа таа. Ырыһыттар, артыыстар хылгы бидде ол олимпийская толороллар дии. Онтон рекорд курдук холору бу бэһэ ким Баста. Баста. Этте он тынча киһи толор да. Он олох номох курдук кэпсииллэр билин. Урут ханнара Пугачевалаах Киркоровтаах о отуччалыы төрдүн тыһынчаны мунньалар булайы. Ото футболга ханан көрү. Футболга Уэмбли стадион хас сылай хас сылай вот хас күн айы футболисттар ойнуулар бутта барыта толор. Бу MGM Grand профессиональный бокса болар бутта. Киһи барыта көрөр, Стадион тоҕус толору болар, онна өссө PPV-ни атылылар. Киһи барыта аан дойду барыта кинилерге барар. Отто холура о Шакира ду улахан звезда улаатаҕына эн атлаха-атлаха көрбөккүн маһын бир. Ол иһин аан дойдуга хаамай элбэх киһини түмэр спорт арала. Олор Олимпийскай оонньуу открытиета, бу футбол открытиета буоллун, профессиональный бокса буоллун, Макгрегор буоллун. Кыралыын оҕолуун бары көрөллөр, ha. Оны токкуйдуур булаам иһин бир. Бу спорт эйгэтигэр сылдьар киһи буоларым быһыытынан. Оннуттан бу ааспыт Аммаҕа көрбүтүм, Үөһээ Бүлүүгэ көрбүтүм, оннуттан бу атын даҕаны спартакиадаларга, манчаарыларга наһаа элбэх киһи кэлэр холобура. Наһаа элбэх киһи кэлэр, наһаа элбэх норуот түмсэр, наһаа элбэх кыралыын оҕолуун бары үөрэ-көтө бырааһынньыктыы кэлэллэр былаайы. Манна саха сиригэр эмиэ ханнык даҕаны ырыаһыт даҕаны, ханнык даҕаны ансамбль даҕаны оннук элбэх киһини түмэр кыаҕа суох. Тоҕо этэргэр спорт эрэ түмэр аны. Ол иһин көрөм көрөбүн уонна токуйдаатаҕым дьэ. Биһи бу аныгыскы спортивнай оонньууларга холобура маннык дии санаабытым. Ол Аммаҕа сылдьаммын уонна Үөһээ Бүлүүгэ сылдьаммын ол открытиены көрө олорботоҕум. Бэйэм уже харахпар бу маннык оҥоруохха наада эбит, маннык гыныахха наада эбит диэммин төбөбөр токуйдулардаҕым. Уонна бу даатаны киирсэн хайааммыт убайбыт кэпсэтии оҕотун оҥорон бу Саха Республикатын физическэй культура уонна спортка министра Леонид Николаевич Спиридонов улахан биһиги бары убаастыыр тустукпут спорт министра киниэхэ киирэммин бэйэм баҕа санаабын эттэҕим дии. Онто кини өйөөн биһиэхэ бу даатаны биэрбитэ. Онон бу даатаны ыларбытыгар араас маннык биирдэ тиийэммит ыллыбыт диэн бараммын кэпсэтэммит арааһынай иһин үлэлэр барбыттара. Онтон былаанаттан Красноярскайга барабын бу кыһын Ярыгин квартиратыгар. Ону типа арай Бакыр концера диэн буолла. Бакыр концера уонна манна афиша остуолба айынан турар афиша көрөн аарыппар биһиги киһи тыллаара дьир. Киджа. Киджа. Хада бу киһи. Манна концерт легенте иһин бар өссө. Ол кэмҥэ айдар сылдьаллар инди Ойбут Кейсе бар. Онтон кейсени дьээбэлиибит. Да киһи манна бар эбит диибин. Күлэр. Это дьээбэлэһэр булаппыт. Эр дьоннор болар бу быһытынан. Но Красноярскайга концерга тиийдибит. Арай тиийбитим организаторда хаха оҕолор. Şu баатык көрүстүлэр. Ханнык даҕаны Москваҕа даҕаны, Питергэ даҕаны тэһин кэлэ-бара бу күрэхтэһиигэ элбэхтэ дьабыт. Онно биһини оҕолор кэлэн көрсөллөр, дорооболоһоллор гынан маан бу Красноярскайга курдук активнайдык көрсүбэттэр була. Ну, Макстаах дьыллар үчүгэй баатык тэрээһини барытын под свой контроль ылан испиттэр. Туох баар Азия оҕолорун оҕолоро бары бу саха уолтарыгар үлэлии хамсыы сылдьаллар эбит. Онно балар ону көрдөҕүм дьэ. Үчүгэй баа уолтар эбит. Киһи хамсыырын сөп киһилии эр киһи эр киһи курдук кэпсэтэллэр. Онуттан Макска эттэҕим дьэ. Нөмүргин биэр, меня саас зоннуон проектаах дьон диэммин. Онуттан уже бу 6 июля дата миэнэ буолбутун кэнниттэн Макска эрдэм дии. Маас маннык-маннык кимнээн ыҥырабыт үлэлиэххэ диэммин. Онтон бу сразу сөбүлэһэн биир хамаанда буоламмыт блин үлэлии дьиэбит оннуттан биһиэхэ ол хаччы киирэрэ мөлүйүөнүнэн хаччы өлөрөр наадата суох. Биһиги главное за идею үлэлиибит. Онуттан миэхэ урут рукаттан дьон биһирэбилэ наада бэйэбэр испэр. Дьон холобура бу Дьулустаан наада табыгастаахтык үлэлиир. Бу Дьулустаан ылыстаҕына барыта тиһэҕэр тиийэр. Инниэ маннык дьоннор миигин киһиргэтэн биэрэллэрэ миэхэ ол күүс буолар. Мин ол эрэ иһин холобура үлэлиибин. Бэйэм оттон хайдах натуралынан киһиргэ соҕус киһи ылмала. Онтон дьоннор хайхаатахтарына киһиги киһиги бара туран. А то маннык Хаддар накаалын хос булаана ари хаддара туох хос гынан химми дагаста оҥороон мажалаан. Ол гымма маннык пык-пык маннык эттэхтэринэ миэхэ кынат буолар. Онуттан олох күүскэ заряжательно заряжательно. Блин хас сарсыарда мустабыт, хас киэһэ аайы бары мустабыт онуттан олох мунньах үөһэ үрдүөр мунньах күн аайы мозговой штурмнуубут уолтарбын кытта хамаандабытын кытта биһикки эрэ буолбатахпыт. Улахан команда үлэлии сылдьар. Уолтарбыт хаһыар даҕаны онуттан оннук биир сомоҕо буоламмыт үлэлии хамсыйан дьабыт. Оттон уопсайынан бу харахтарыгар уоттаах эдэр дьону кытта үлэлиир миэхэ быдан табыгастаах. Дьээбэлэһэ-дьээбэлэһэбит оттон үлэлии була иннин хоту. Ол хаччынан амсайбыт, улахан хамнаска үлэлии сылдьыбыт дьоннору кытта бэйэлэрэ наһаа мнениелаах, бэйэлэрэ маннык киһи эппитин оҥорбот, толорбот гынан баран опыппытынан кэлэн үлэлии сылдьыбыт дьоннору кытта тапсыбаппын мин холобура. Ол кэриэтэ маннык харахтара уоттаах, оннуттан инники көрүүлээх, ыра санаалаах, мечталаах дьоннору кытта үлэлиир ордук табыгастаах. Тугар тута хатыыһы дьону кытары диэ. Онтон Макс Бакырга төннөн диэхэ ди. Хаддах билсии көрсүү барбытай, маннык ити холобура кэнсиэртэригэр маннык төһө ыараханый, уоссаннык нюанстарын онтун мантын. Атын бастаан тохтоон хаалбыта. Биирдэ уолтар кытта хас эрэ халлаата клубка барбыппыт. Там Красноярскайга сылдьаммыт. Бэйэм наһаа да кырдьыбаппын клубтарга. Уолтарым саҕана дьарбыттара, аны улаана. Аны хайыллар, биһиэхэ Красноярскайга холобур наһаа оннук азиаттар киллэрбэттэр клубка. Бар бар оннук. Киллэрбэттэр аны. Вы не проходите дииллэр холобур да. Онтон биирдэ жестко кыырдым хайда эрэ бэйэм бэйэр. Хата ол таһаан кибэппитин диэбит курдук хасараллаата. Онтон тиийэн баран бэйэбит оҥоробут да туусса диэбит курдук. Бэйэбит таһыннахпыт диэбит курдук. Онно Азиан пати оҥорбуппут оҥорсонон. То башар аттылар, үс түөрт аллаата диэбит курдук. Азиан пати оҥоробут. Оннук Азия оҥорор этибит ыйга биирдэ, иккитэ диэбит курдук. Эбэтэр үскэ. Оннук курдук хайааппыт. Онтон бааны бу Саҥа дьылга Сочига тиийбитим. Сочига тиийэммин бэйэм эмиэ фото-видео эмиэ хайыыбын дьарыктанабын сөп. Аны Харчыга түһэр онно ону түһэр дьоммун көрсө дьаалбытым. Ону сылдьан мама Сочига там не биир неделяны быһа. Аны там Бакар туун истибитим, короче ырыатын. Аны Бакар ырыата хайырыта, ну там поддерживал диэбит курдук. Хандара Бакар ханаабытым онно. Бакар ырыатын опсанан хыл аннара төр истибитим. Ровно 1 июня киринча хүрбэ бииргэ истибитим. Опачыларга Москваҕа сылдьыбытым ровно. Онно истибитим, онно там про себя просто подумал. Он такой, Бакар туун оҥорор киһи үчүгэй буолуо дии санаабытым. Но спустя полгода типа реализовал диэбит курдук. Аны сразу менеджерым буолбутум, эрийбитим, хоруйбутум. Орто үчүгэй буолбуттара. И вот договорились. И спустя там 3 недели сразу оҥорбуппут. Дьиҥин оннук тохтор там концерттер оннук оҥоруохтааххын диэн төрүт ыйынан саалахтааххын үс ыйынан диэбит курдук. Вот 30 января оҥорбуппут. Все баатыга ааспыта барыта. Хасыллаа улай Бакыр. Уонна туох омугуй? Бакыр былаана он сам из Кыргызстана была, город Бишкек, но он сам родился в Казахстане, город Алматы была. Онно олорбута, онтон переехал диэбит курдук. Так, бэйэтин сааһа 19 саастаах. Ээ, дьэ. 19 саастаах. Абдулла диэн ааттаах. Русский движухан движухалы хидеребит, 19 сааһыгар диэтэхэ. Бакыр былаана хатору 5-6 сылынан еще тон барда сүдүк бардаана. Бэйэтин туора хайа шөй буолуо. Онто манна туохха Дьокуускай куоракка манна эмиэ кэлэн кэнсиэртээбитэ ди. Бэйэм эмиэ сылдьыбытым ол онно концертка. Бэккэ таһымнаахтык ааспыта ди. Онно туох маннык өйдөөх ханаалаах маннык впечатлениелаах кэлэн бардай манна хахайрын уопсайынан төһө хайаатай астындай. Сахайрантан туох буппа наше национальное блюдо диэбит курдук. Аны сөбүлээбитэ. Тон там балык, там бырпаах диэбит курдук. Оны астынан барбыта. Нельманы көччөҕө хебиттере. Көччөт нельма исмине. Та главное аны курдук. Ас бар үлэ бар диэбит курдук. Кини манна выступайдаамар туоххор буда. Сразу Москва баран выступайдаабыта, потом там Бишкекке баран выступайдаабыта. Онно аайах туох баран выступайдаабыта. Дубайга баран выступайдаабыта. График. Биир неделя эрчет куораты кэрийбитэ. Графика полный дьэн саахарыгар кэлэн бара хор диэ. Ыһыахтарыгын төһө кэрийдигит? Туох олора үһэ бүлүүгэ олоҥхо туох Олоҥхо барбатаам. Барбаппын. Билигин үлэбит олох элбэх бу мае ыһыаҕар хапсаҕай ыытан кэлбитим. Улахан хапсаҕай урукку былыргы СССР хаанааҕы хопхуостарынан хас да дэриннээх холбоһоннор 1 мөлүйүөннээх то 1 мөлүйүөн уопсай суумалаах хапсаҕай буолан ааста улахан түһүлгэ. Хас да международный кытынна норуоттар икки класстаах спорт маастардара улахан билиҥҥи туругунан оттон тарбахха батынар хапсаҕайдьыттар эмиэ кииристилэр. Үчүгэй киирсии буолан ааста, онно бэйэм бу спортивнай комментатор быһыытынан тиэмэн үлэлээн кэллим. Ону билигин бу 103 дьыалаҕа биһи билигин холобура икки проектаах дьыл улахан. Бу Жак Халиб Федук бу саха норуоттарын спортивнай оонньуулары ыллылар. Ол иннигэр то бу 103 дьыалаҕа мас рестлингэ аан дойду түлүгэтэ ыытыллаары турар. Онуттан ол тугун эмэ тэрийээччи холобура. Онно эмиэ биһи бу киирии билиэтинэн розыгрыш оҥорон дьабыта. Сахабыт Республиката быйыл төрүттэммитэ 100 сыла. Иннигинэн хас биирдии икки күн ылбыппыт, онно хас биирдии күҥҥэ 100 билет оонньонуоҕа, 100 сүүлээх сыаналаах бириистэр оонньонуллар. Онтон бу именно дьоҥҥо көрө кэлээччилэргэ сыаналаах сувенирдар, футболкалар, саа, сертификат, казаннар, телевизордар оонньуулар сылдьаллар. Оннук олох маннык квартира массыына инньэ буолбатах, но били көрө олороҥҥун туохтаа эрэ өттүк харалаах барар ордук буолла. Ол иһин дьоҥҥо иэммит оннук толкуйдуу сылдьабыт. Бэйэбит кыахпытынан оҥоробут. Көрөөччүлэргэ туһулаан диэххэ хас чаастан ханнык күҥҥэ ханна буоларый? 103 104 чыһылаа буолар бу ыйга Триумфка Асадатон уонтан аккуративт саҕаланар уонна дьоннор этэллэринэн оҕолор маннык тыаһаналар финаллар Туймаада ыһыаҕар буолар диэн оннук буолбатах. Холобура ол күҥҥэ эрэ финал буолар. Ханнык тустуу курдук быраабыла. Холобура 6-15 киһилэр кииристилэр бүгүн. Ол күҥҥэ барытын баһаарсан иһэллэр финал. Иннинэ икки күн финал буолар. Онуттан абсолютно түһүлгэ эмиэ манна триумфка ыытыллыахтаах. Абсолютнай финал оттон Туймаада хочотугар Дыгын оонньууларын иннигэр оннуттан баарылыктаах. Онтон маннык тас дойдуттан төһө элбэх мадьыны кэлэн иһэрэ Элбэх билин Монголия хамаанда кэлэн турар оттон бу ысынгылар элбэхтэр ото осунан баһаам киһи кэлэн иһэр. Улахан дойдулартан эмиэ бааллар. Онтон мээнэ биһиги бу спорт тарафынааттара буолбакка уосунан саха хака дьиэбит дьоннор хака кутун дьаһадьа дьоннор бары кэлэннэр көрөннөр бээлэрин уолларыгар ыалдьыттары яһаныбын Ону курдук былаанньа. Эн эмиэ кэлиэххин наада, Стас. Хайаан да кэлэҥҥин бэйэҥ хараххынан көрөр, билиҥҥи таһымҥа уолтарбын хайдах дьылларын, баҕар аҕай хылынан мас рестлинг олимпийскай оонньууларга киирэр түгэнигэр оттон өссө үчүгэй буолла. Онтон бу матч тылы кэлэн устаары сылдьар, боец канал кэлэн устаары сылдьар, онтон улахан тэрээһин буолаары турар. Онон хайаан даҕаны киһи телевизорынан көрөр, конечно, үчүгэй. Киһи мимикаларын көрөр, чугастан көрөр, ол гаман кураттыы тыыныан олох атын квартираҕа сылдьар дьоннор ону бары чувствуйдугут. Онтон сүүстэ истибиттээр биирдэ илэ хараххынан кэлэн көрөҥҥүн бу эккинэн-хааҥҥынан чувствуйдаабытын Мэхэнэ сүүс төгүл ордук буолар. Төһө да ыраахтан көрдөргүн. А биһи уонна Суфу биир уопсайыгар эмиэ оннук спортсменнар боҕото кэллилэр диэбиттэрэ киирдилэр. Онно киирэ сылдьаллар диэн баар этэ. Онтон туох хартыҥ да Дьулуур мас рестлинг киинэҕэ. Дьэн көрдүҥ да? Дьыбытым көрбүтүм. Ол ханаалара. Шөй киинэ. Валентин Макаров оттон режиссердаан. Режиссердаан төчөй таһымнаах киинэ буолан аастайын. Онон бу саха кинематографиятыгар биир бастыҥ киинэ санаатын мин билбэ. Олох үчүгэй киинэ. Музыката, подбор актеров барыта үчүгэй. Үчүгэй аха биһиитинэ холобура 19 сыллаах ити киинэ уһуллубута. Тоҕо диэтэр биһи антах туохха полтинника массовка уһуллубуппут. Биһи манна ол бу уопсай активистарын ол массовка кэлиҥ диэн ыҥырбыттара. Онно ол тиийэн ол 19 сыллаах олус сууппут. Онно тиийэн ол илэ харахпынан эмиэ кинотеатрга ахлы кииннэр оннук таххаллар эбэһэт поддержкалааммыт дьаһатыы ким биир бэйэбит кылааппытын кыра кийдэ буоллар киллэрэбит уонна үөрбүтүм диэн туох попаар этэ субтитры ааппыт суруллаһдьар этэ бэйэм ааппын көрөм субтитр бүтэрдэрин толуйан олордум толуйан олордум баар туоммит киллэрбиттэр ол эреммитим курдук ааппыт холбут паар этэ дии курдук Киһи киһи. Так, туа, олох үчүгэй киин эмиэ дуоте бэйэм кыра кидик ытам ньиэдэ хаспытым оннуктаан түгэннэр даахпыт дии. Үчүгэй киинэ. Таамнаах киинэ. Ата Макс, хэдьуутуҥ но киинэ? Дьулуур көрбүтүм аа. Үчүгэй. Ата сахалыы туох индустрия диэн буолар бойо. Эмик хылаайы хайдан уонна хайдан эрэр диэбит курдук. Бу агент маама баара, бу дьулуур бу диэн диэбит курдук. Тонна хаҥа оборотун ылан эрэр бу билин хахалы кине. Хаҥардыы дэ режиссердар билигин үрдүк таһымҥа таххан эрэллэр. Бу камералар бу үчүгэй урукку курдук тугунан звукпут иһин олох үчүгэй буолла. Онтон ити мин өйдүө күн хаһан да киирбэт иһин диэн наһаа үчүгэй кинэ диэн холобура. Аан дойду барыта сыаналаата. Онтон хаха бу киин устааччыларыгар үчүгэй ситиһиини баҕарыаххайын. Онтон сериаллар билигин наһаа үчүгэйдэр олорор. НВК НВК хамаандата мээбэккэ үлэлиир. Уосунан НВК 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 туһунан кэпсээн туһунан олох диэххэ История. История. Мин холуура миэхэ НВК эмиэ олус элбэҕи биэрдэ Саха көрдөрөн компания. Онно киирэммин үлэлээммин. Онтон дьон барыта билэр буолла. Бу арааһынай элбэх табаарыстары бэлэхтээтэ. Умнуллубат түгэннэр бааллар. Онтон мин киһи оҥорбут компания хаапыла. Атаххар турурбут. Оннук. Онтон онука үлэһиттэригэр онуттан онно хайаабыт дьоннорго барыгытар махта. Оччо блин хас сылаахта үлэлиһдьээн уонна билин ылланна үлэлиһдьээн Билигин да. оттон тугунан штатка хоһпун. Штатка кининчэ сүүрбэ сыллаахха хоһ буолбутум. Ото бэйэм эмиэ хайдахпын наада. Ол гамаан билигин бу спорт улахан тэрээһиннэрин пакаттара тутиэмин иһин биир кэпсиибин. Уонна оттон үлэлээбин була. Эмиэ оттон баар мунньахха. Чэ уонна Макстан тугу ыйытыах маарам. Ойуур Project, ойуур проект диэн буолар да? Ойуур Project диэн. Ол хаддаҕай ыллыбытай, кимнээх баалларый, туох туоҕа саҕан санааһыннар. Та опсанан барыта туохтан хаалбыта. Ойуур диэн тан училытаха там туох булай, там природа булай. Природа, она бастан туох оҥорбут мерч айбыппыт. Там год назад там с ребятами курдук. Аны там туох атылы там футболки, шортики диэбит холдум. Толстовки. Там толстовки диэбит курдук. Ойуур диэни мин эйин Ольсоп диэнтэн сахалыы переводтаабыт диэн. Ата дьигинэ оннук аха. Оннук эмиэ барда. Аа, дие. Мин бу токуйдаан. Бэм тум фамилиям Олесов диэн булаайды. Аны Олесов диэҥҥэ лес диэн сылдьар булаайды. Атын айылҕа диэн хаайаппын бастаан. Айылҕа диэн хайдара дьиэбэ киһилэр айылҕа диэн. Ол иһин хайдара айылҕа диэриҥ аммаммыт ойуур диэбиппит. Ойуур диэбиппит эр баатыгын оҥорбуппут логотибын. Ханна да суох логотип диэбит курдук. Та чиэн эттэххинэ туох курдук булаайа. Адидас курдук. Ну, три дерева диэбит курдук булаайа онно аллараатар ойуур диэн. Оннук оҥорбуппут ону улаана. Бастаан ол тусов даата Азиан Пати диэн этэ. Онтон баан ол Азиан Патины уже сабабыт, мы больше не делаем Азия Пати диэн курдук там, там тусалары. Ол иһин ойуур диэн всех объединяет диэн булаайа. Ойуур диэн дерево там жизнь диэн бар диэн холобур. Мама папа үһээ диэн курдук тээбитэр алларааттан үһээ диэн курдук холобур. Вот. Таннык тугунтук тохтаах смысллаах ойуур диэн. Всех объединяет диэн курдук. Мы дети природы диэн курдук. Будь с ойууром диэн курдук. Хаскытый? Ойуур, ойуур, ойуурга там туиннар бааллар, буряттар бааллар, хаастар бааллар. Так, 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 ким бар. И, это и кыргызы есть, и казахи диэн курдук холобур. Ол блин барда, но блин холобур ол проегынан киһи ханнык паар куоракка уже оҥоруон сөп холобур манна да оҥоруохпун сөп там Красноярскайга да тиийэн оҥоруохпун сөп город там Тываҕа да тиийэн оҥоруохпун сөп там Бурятияҕа да киирэн оҥоруохпун сөп диэбит курдук. Ол ойуур проект диэн туох именно Саха эргэрэ диэн буотах по всей России диэбит курдук. Онно бу кэнсиэртэри эр дьаатти отуйун алтыс күнүгэр онно буоллаҕына бэҕэдэрэ буотах бу дии биир команданан тэрийэдьир буоллаххытти ол командаҕыт туһунан маннык кэпсиигит да. Оттон команда туһунан Макс кэпсээ. Команда туһунан команда туһунан мен хас биирдии проекка холобур есть команда биир реки буотах булаайы холобур эп аны улаанаттан бу басынан туран товарым аял диэн бар Герасимов аял с седьмого класса мы знакомы диэн курдук оскуоланы бииргэ бүтэрбиппит бииргэ Красноярскайга үөрэммиппит диэн курдук все мои идеи поддерживал ханна бар бартыгар кини бар холобур бу күҥҥэ эрэ кини поддержкалыы сылдьар ол иһин мин аялга махтаныам этэ инник туохтаахпыттан наһаа үөрэбин доҕордоохпуттан онно Роберт диэн уол бар онно Ваня бар кинилэр бэйэлэрэ эмиэ туспа организациялаахтар там Freedom диэннэр олор кытта бу там совместно үлэлээппит ол иһин кинилэргэ я доверяю диэбит курдук ол иһин кинилэр кытта үлэлиһи диэбит уонна Ариша диэн кыыс бар биһи балтыбыт үчүгэй баай кыыс Имко үчүгэй баайдык көмөлөһөр хайыыр бэйэтин санаата там үлүстэр хайыыр там поддержкалыыр диэбит курдук куруутун уонна бэйэбит туохтаахпыт черная там лошадка диэбит курдук Петров Афоня диэн бар ха Афанас диэбит он у нас оператор барытын видеоларбытын кини оҥорор диэбит курдук үчүгэй баайдык оҥорор хайыыр үчүгэй баай уол эмиэ бэйэтэ там добрый баай киһи бар уонна мин бэйэм киһим бар Аюна диэн. Мин ким? Ну, она из Бурятии диэбит курдук. Кини еще баатык биһиэхэ көмөлөһө дьарыктан. Бу, блин, в целом эттэхпинэ, наша команда все молодые ребята. Ага. Все молодые ребята от 20 до 24 диэбит курдук. Онно байбыт бу Дьулустаан бар диэбит курдук. Все баатык үлэһит дьабыт. Это биһим биир туоххата бу видеоҕа эбээстээх дьоннор бары за кадром хаалан хаалар дьоннор биир элбэхтэр эбит Ынаҕа көстүбэт оннук кэнтигэр махтаныам этэ баһылары. Туонна концерт туһунан өссө туомит. Туох ылыы тааны оҥорон көспөтөх буолуох дьыбытта. Биһи махтанар дьонубут наһаа Бу саха культуратын спордун министригэр Леонид Николаевич Спиридонов таһаалаан, бу строительный рынок директорыгар Иван Иванович Данилов таһаалаан, бу Сардана Николаевна Порядина таһаалаан биһи спонсордарбытыгар, онуттан биһиэхэ эрэнэр дьоҥҥо барылгытыгар барҕа махтал буолуохтун, онуттан Саха сирин бу оҕолоруттан хаастаах дьонноругар диэри бу Жак Халипун Федук ырыаларын истиэххэ, онно арыгы, наркотик, секс туһунан ырыа олох суох, барыта олох грамотнайдык барыаҕа. Онтон Хахабыт ырыаһыттара эмиэ ыллыахтара. Breakout, Юрий Платонов, Замир уонна Flow эмиэ таптал туһунан кэлэн ыллыахтара. Онуттан таптал доҕуһуоллаах концерт буолаары турар. Онон күндү көрөөччүлэр хайаан даҕаны бары кэлээриҥ. Маннык концерт өссө буола илигэ буолуо. Түбүһү туох баар күүспүтүнэн оҥоруохпут. Эһиэхэ анааммыт туох баар удобнай балаһанньаны барытын токуйдуу сылдьабыт. Бу мантан Дьокуускай куораттан Суоттуга диэри ыраах диир дьоннор эмиэ бааллар. Оннук буолбатах. Мантан Кангалааска диэри автобустар биһитин мэрия өйөөн автобустар эмиэ туруттаата. Автобуһунан тиийэҕин 25 мүнүүтэ айанныгын 65 кой төлүүгүн түһэҕин катерынан Суоттуга диэри эмиэ аҕыйах мүнүүтэ 15 мүнүүтэ айанныгын оннуттан онтон элбэх улахан истааны массыына барытар һэп онтон аннарааттан концерт бүттэҕинэ манна хасыныыр үлэлиир дьоннор эмиэ төттөрү оннук же кэлиэхтэрин сөп. Онтон барытын хонтуруоллуохпут, барыта үчүгэй буолуоҕа. Эһиги бу оннук концерга сылдьаҥҥыт бэйэ дууһаҕытынан сынньаныаххыт. Оннуттан бу аан дойдуга аатырбыт ырыаһыттары кэлэҥҥит илэ хараххытынан көрүҥ. Сүүстэ көрбүттээр биирдэ истибит көрбүт быдан ордук буолар. Онтон табаарыстар хайаан даҕаны кэлэҥҥит бу тыыннаах доҕуһуолга кыттыһыҥ. Оннуттан биһи проекпытын өйөөн. Ага, такого в Якутии еще не было. Онтон туохха аахпытым ааспыкка, Твиттергэ аахпытым. Онон Жаа Халиптаах Федук паромунан айаннаан бараллар дуо диэбиттэр этэ. Ол тугу булаана логистиката эбэтэр маннык буолан сөп. Бастаан массыынанан дьэбит, но яхталарынан диэбит курдук. Яхтанан там турутуотун массыынанан, эбэтэр там вертолет. Аны шүрдүк толкуйдуу дьэбит. Но паром я кэтэһэ турбаппыт. Олтаран, блин, кэтэһэн кэтэһэн Жаа Халип, блин, блин, паром иһэр диэн курдук. Биһи табаасы кэллэр аатта диэн курдук. Биһи бу без очереди ааһаппыт диэн оннук буолбаппа хайдахтаан. Ол иһин там яхта эбэтэр моторка диэн курдук бартуга. Менеджердарынан бардын баһарсан жааппы Бартын все туох согласуем. Маннык маннык ынахпыт маннык маннык диэн курдук. Даже и гостиница, и проживание, холобур, да, там питаниеларын, там массыналарын диэн курдук. Холобур, даже там гостиницаҕа алта там маннык-маннык полотенце бар буолтах, белый дьүһүннээх диэбит курдуктаах, холобур, массыынаҕа хэттэ уу баар буолтаах, эбэтэр после там концерта маннык-маннык сок баар буолтаах, барытыннык. Ханныгар били боростуйуу буотах, били СНТУ туохтара барыта хурулаһан. Все строго. Аны холобур онтон биир пункта хаятынан там штрафтына ханап Наскылара таймалара элбэх эбит. Мен инни яханабат этим. Хаҥа билэн Олох туохтара үрдүк эбит. Оттон бу хайдах баралар диэн туохха дьоммутугар максимально комфортно оҥораатыбыт булайа. Уонна холобура биһи мин бэйэм понятиебынан уолтарга кэпсиир понятиебынан кинилэр хаха иһэрин максимально үрдүк ханыахтарын наада буолла. Биһи бэйэбит туспутарын баппыт холобура. Кинилэр бу хаха иһэрэ маннык дьоннор олороллор эбит диэн онно паромҥа уочарка сигналлаһа турдаххына эмиэ табыллыбат буолуо диэн вертолеттары эмиэ кэпсэтэн дьабыт баҕар вертолетинэн ото бэйэлэрэ вертолекка оччолор турумаҕа Дигэн онтон мантан үчүгэй массыыналарынан өрүскэ диэри дьэ бараммыт яхта онтон уонна барыы кэлии чааһыгар һэ бу концерты осуну Саха Арена компания оҥороодьар Стас Саха Арена компания промоутерская компания урут эмиэ тэрийбиппит. Это бу билигин хапсаҕайынан спорт эйгэтигэр үлэлиир билигин бу бастакы концерт буолар бутта Макс. Ону бу Макс бэйэтэ ойуур диэн тэрилтэлээх буолаа дии. Ол иһин. Макс биһиэхэ үлэлэһэ сылдьар, Шубааты үлэлиир дьабыт. Аха, Антон Макс Центровузка үөрэнэбин диэтиҥ дии. Центровузка үөрэммитим. Үөрэммитиҥ уонна уолаана холобура бу хаха иһэриттэн холобура биһи курдук дэриэбинэттэн кэлбит уолаттар хаҥаантах тиийэннэр Центровузка нуучалыыдааны кыайан хаҥарбат уолаттар это уолаттар буолуо да уопсайынан эдэриччат тиийэннэр маннык туох ыарахаттары көрсөллөрө холобура ол Центровузка киирэн бараннар. Оттон ото басынан туох туох баай там язык холобур миэхэ дьоннор бааллар этэ холобур бэйэлэрин сатаан нууччалыы харматтар ин диэки курдук хайылдар там ырҕаталлар там преподтары кытта сатаан кэпсэппэттэр ин диэки курдук чээн таха бэйэмнэн хаан үксүдүн харбат этим там блин нааны эһэм бир күнтэн күн эһэм бир там үөрэнэ сылдьабын булаа дии. Ол иһин бэйэм там бастаан там нууччалыы кэпсэтэрбэр туох көрөрдүм телевизор көрөбүн холобур кинэ да эрэнэбин ону уже этэбин диэбит курдук. Там бастаан туох булаайым мин холобур сүүрбэ иккибэр диэри испэт табахтаабат туу да гыммат этим холобур ол ол уон аҥастаах уолаттар кэлэн маннар ол туохха кэлэллэр буойа там свобода кимна мама папа там туппат диэбит курдук ону уолаттарбын школа иһэллэр хайааллар диэбит курдук онно онно там проблема түһэллэр охсуһаллар хайыллар там үөрэхтэриттэн теперь үлэлииллэр центр выскорда хатынаһаннык там грубо говоря шоуламан главное Күрэйдээмэн дии. Там күрэйдээмэн соны барта үчүгэй буолуо. Онто маннык холобура ол экзаменнэргэ оннук сессия то көннөрө да үөрэххэ маннык преподтар учууталлар иин туга маннык холобура азиат иин диэннэр маннык туора баар этэ дуу. Бэйханыттар бааллар этэ. Но туох там бары буотах. Но бааларынан бааллар аха. Но ону там көрдөрбөттөр. Но оннук ты чувствуешь это. Хайдар куһаҕан баайа эмиэ. И маннык диэн туох понятие баар мин да холобура туох буолбута там там инцидент это биир чөсө там кырдьаҕас чөсө этэ биһиэн хастаһаара диэбит курдук эппитим. Ну надо быть как панда диэбитим. Он белый, черный и азиат диэбитим холобур. Мин буруйум суох то, что я азиат диэбит курдук холобур. Ону хайдары куһамааты көрбүт онно. Ото главное туохпун ылбытым. Там зачёппун ылбатахпын бараалам уже. Оттон бааллара, так бааларынан бааллара. Особенно ол Питер, Москва дигэ бааллар. Биһиэхэ туох этэй биирдэ эмиэ Владивостокка күлэй дии сылдьан табаарыспын кытары күлэй дии бардахпыт дии. Онно тиийэ сылдьаммыт эмиэ туохха киирэ сатаабыппыт ээ биир клубка, ночной клубка. А онно эмиэ аан арыйааттаҕына без объяснения причин маан аһа эһэллэр туга да хаалаалабыт. Тоҕо тугуй тоҕо эн киирэммит ыйытаатыбыт тоҕо эн ааннарын арыйбаттар диэ курдук. Онно же бараалаан диэ курдук. Онтон ким этэй? Дьулустаан ханнык эбит маннык куура эти чемпионат мира эн диэтиҥ дии. Баран үлэлээн маннык комментарийдыыргар иин. Аха онно ханна-ханна тиийэ дьууккуный? Оннук үлэлээн куура Дьокуускайтан маннык хахыйыттан Россия бары кортары ортаам дии. Та хин элбэхтэ барабын выездка. Үчүгэй баайы оҕолор онно бэйэтэ туһунан атмосфера ким ыйааһынын хата түһэрэрин эрэр эбитий, ким хата турукка сылдьарый, оннуттан WhatsApp группатыгар барыта ол кэпсэтиитэ буолар. Бэйэҥ хайда эрэ оннук саха уолтара киирсэллэрин көрбөтөххүнэ ону-маны хайда эрэ көрө сатыыгын, хаса тугун эрэ тиийбэт курдук бааллар билигин холобура. Ол иһин бэйэтэ угуйа турар холобура спортка. Билигин бу Дыгын оонньуута улаара турар дии. Ону Дыгын оонньуута эмиэ олох абытай интрига киирсиилэр буолаллара буолуо. Онуттан эмиэ тиэммит прямой эфирга үлэлээтэхпит. Чэрэ, прогнозы от Дьулустаана Захарова баар да ким фавориттыыра буолуо дии саныыгыный? Ото хайда эрэ смена поколения буолуо саныыбын. Эдэр уолаттар ытар кэмнэрэ кэллэ. Эдэр уолаттартан Дьяконов Слава, Алеша Уваровскай, Алексей, оннуттан Ботуев. Алексей Ботуев. Ити уолаттарыттан кисиллэрэ уолу. Онтон дьэ ити уолаттар чорботох маару ити уолаттартан биирдэстэрэ кыайар уолу. Онтон дьэ тохтор бааллар була, бөрөлөр бааллар була. Кинилэр тохторор Дьулустаан Ноговицын, Николай Матананов, Артем Варданян. Онтон былыр-былыргаттан туох диэн баар. У каждого хорошего великого спортсмена есть еще один в запасе последний бой диэн. Онтон Матананов дуу, Варданян дуу, Ноговицын дуу кыайаллар олор мин ис сүрэхпиттэн үөрүөм этэ. Тоҕо этэргэр кинилэр мин быйыл Дыгын оонньуутун тохсус төгүрүн ыытабын, комментатордыыбын. Онтон уруут хаһан эрэ тоҕус сылынан түөрдэ. Эдэр, кэскиллээх оҕолор. Дьэ бу уон аастаах үбүлээх уолтар эпилаатынан билигин кинилэр бүтэһик оттубу практически күүс сыл на характер дьылларга лаайа онтон Уолаттарга баҕарыам этэ ити кырдьаҕас бөрөлөргө туох баар опыттарын барытын түмэннэр туохтарын барытын киһи хардары кырдьаҕас диэн киһи туга таххыбат, тыл таххыбат. Угамааттан арый эдэр уолаттартан саастаахтар була. Инньэ гынан кинилэргэ ыараан иһэр метаболизмнара мөлтөөн иһэр. Онтон Син биир кыдьаас бөрөлөргө үс сүрэхпиттэн халларга дьэ курдукпун. Ну, тэссе кыдьаас бөрөлөрдө уйбаан Аа, бөлүлүүскэйдээх олор олох убайдар була. Олор убайдар була. Олор убайдар була. Онтон Артем Варданян, Наговицын, Матананов кыайаллара олар. Мин олох күүскэ үөрүөм этэ яны. А так мин холобура бу эми спорттан хин ырааха оҕус. Ата манны интириэһиргиим бу хин биир. Манны көрөбүн хайыбын но уйбаан бөлүлүүскэ онно рекордтун уже онно күппэттэрэ буолуо да. Хастаҕаны хыллааҕын А, олох чемпион уустук буолбаттара буолар. буолуо уустук буолар. Убайбыт Иван Прокопьевич Бүлүүскэ улуу киһи буолла. Онуттан кини кэмигэр дьыалатын оҥорбут киһи буолла. Кэмигэр кини бу профессиональнай многоборьены киллэрбит киһи. Кини бу туохха Дыгын оонньууларын Дыгын хайыннаран. оонньууларыгар улахан кылаат уурбут киһи онно кини бэйэтэ бу ону тутта хапта сылдьарын спортсменнар көрөннөр элбэх киһи кини кумир оҥостор булаайы. Онтон эталон диэххэ Николай Дьяконов эмиэ уол буолла холобура. Николай Дьяконов киэҥ көҕүстээх киһи эмиэ. Кини оттон онтото туоһулуу сылдьар бу уола Уола. Дыгыҥҥа быйыл оттон самый улахан фаворит буолла. Онтон көрүөхпүт Клан, Клан, Эт-Хаан, Турук туйах хатырыыта хайдах буолбутун көрүөхпүт буолла. Онтон Вячеслав Слава быйыл быйыл даҕаны оттон мантан да биһигини элбэхтик көрбүт буолла. Дыгыҥҥа эрэ буолбатах. Онто көстөн иһэ хайдах буолара. Так наһаа үчүгэйди бэйэҥ туоххун этэй бэйэҥ идэҕин дии курдук төрөппүт оҕоҥ халҕаан туйаҕын хатара сылдьара дии көрүөххэ даҕаны астык буоллаҕа дии. Дьэ уонна хапсаҕайга киириэххэ Дулса. Хапсаҕай диэн то хапсаҕай була. Чэ ол туһунан ол хапсаҕай туһунан маннык тугу кэпсиэҥ этэй? Хапсаҕай диэн аата бу хабан ыл диэн буолаах уонна саҕарыйан бэр диэн буолаах олора. Былыргы биһи өбүгэлэрбит токуйдаабыт көрүнэрэ биһи айылҕабыт тыйыс тымныы улаайы. Биһи айылҕабытыгар кыратык киирэн биэрдин даҕаны биһи айылҕабыт барыстыы гыммат олора. Барыны угу түөххэ, тоҥон өлүөххэ ол иһин оннук же курдук хаамай суровой вид көрүҥ. Биирдэ илиинэн куккардымын таардын хотторуу. Ол иһин хайдан иһэр хапсаайбыт. Онно хапсаайга сүрэхпиттэн ыалдьабын. Хапсаайы олох сөбүлүүбүн. Бэйэм оттон хапсаайдьы пылаам. Маастарбын толорбутум. Хасылаахха толорбуккуна? 2016 толорбутум. Атын омуктарга оттон хас биирдии омукка тустуу бар. Дьоппуоннарга дзюдо, ханнара самбо, таэквондо кытта хапсаҕай диэн единоборство биир көрүҥэ буолла. Холобура, иһин биир бокса курдук Биир-бииргэ тахсан киирсээн Эн тускар хамаанда даҕаны футбол курдук хамаанда да туох да киирсибэт. Барыта бэйэтин тутулуктаах. Бэйэн турукка хайдах киирэргиттээн, бэйэн бу хайдах бэлэмнэн кэлбиккиттээн. Онтон хапсаҕай диэн биһиги культурабытыгар олох былыр ыһыахха хаамай герой хапсаҕайдьыт буолар этэ ол. Хапсаҕайдаан кыайбыт киһи барытын кыайар олоро. Кини хаамай ол сылы быһа кэпсэниллэр киһи буолар. Былыр хаха иһэригэр. Онтон билигин даҕаны хапсаҕайбыт хас бэйэт көргө буолуо хас нэдиэлэ аайы Тааттаҕа, Үөһээ Бүлүүгэ барытынан Мэҥэ-Хаҥаласка, Ньурбаҕа барытыгар улахан түһүлгэ буолар. Онтон хапсаҕай хайдан иһэр, киһини үөрдэр. Онон туоһулууруттан хаамай массовай көрүҥ билин хапсаҕай. 500 киһи кыттар холобура биир көрүҥҥэ. 500 киһи түүннэри киирсэллэр. Уонна хапсаҕай диэн хаамай үчүгэйэ холобура эн төһө да олимпийскай чемпион буол, төһө да аан дойду чемпиона буол. Боростуой уолтан хотторо алыккын сөп. Кими барытын тэннээн биэр холобура. Уонна ол оннук маннык биатлон курдук сааҕа били хаччынаато эн хаамай доступна спорт була. Атах таһынар киирэн киирсэххин сөп. Шортик кэттин бүттэ киирэн. Тохтонно улахан тугун аато. Бу шиповка, оннук маннык наато, онно хаха эркиһитигэр биһи уосунан механаабар хас биирдии хаха оҕото хапсаайдыахтаах. Бастаан хапсаанын хаалыктаах. Онтон хапсааҥҥа үчүгэй былааннаах көҥүл тустууга барар. Онтон көҥүл тустууттан дьарыктанан баран бу көҥүл тустууга улаханнык ситиспэт уолаттар уже номнуо хапсаайга кэлэллэр буолла. Бу көҥүл тустуу оҕолоро бэйэлэрин олимпиадаҕа көрбөт уолаттар. Ол иһин механаабар хапсаҕай өссө күүскэ хайда. Онуттан биһи эр дьоннору итэҕэл оҥостуохпут наада хапсаҕай. Ну биир бары бараманнык уолаттара дэриэбинэ улааппыт уолаттары хим биир кыра киэрдэхтэринэ убайдар хим биир хапсаҕайдатан оннук тустан көрдөрбүттэрэ Хапсаҕай хапсаҕай диэмили оннук урут биир киһибитин көҥүл тустуу вольная борьба диэбитим оннук быһам оҥораачпыттар оттон мен. Миин эме хапсаай хапсаай диэн оҥороллор ол. Макстан онна тугуйды хомаарабын. Ча бэҕин хэп уон хылынан хайдах көрөҕүнүй? Бэйэбин уон хылынан. Онтон семейный киһи 200 оҕолоох диэбит курдук. То это зависит от моей будущей жены диэбит курдук. Сколько там детей она хочет диэбит курдук. Если скажет 5, то 5 диэбит курдук. Биир там биир диэбит курдук. Это же ее сила, бэйэтэ билэр будет, например. Вот. Оттон бэйэбин финансово независимый киһи курдук көрөбүн. Свободный. Там путешествие диэбит курдук да по всему миру. Уонна оттон туох оҥоруохпун баарым. То бүгүн эрэ кыах баарына оҥоро сылдьабыт там благотворительность. Уонна дьоҥҥо көмөлөһүөхпүн баарабын. Уопсайынан то бэйэлэрин там сүтэрбит дьоҥҥо, бэйэлэрин там там булуохтарын баарар дьоҥҥо диэбит курдук. Дьоҥҥо маннык наадалаах киһи буолуохпун баарабын. Холобур, для народа даҕаны диэх диэххэ сөп дии. Холобур, ну, мои продукты, мои проекты, ну, чтобы им как-то помогало диэбит курдук. Кинилэргэ көмөлөһө ол миэхэ үчүгэй буолуо диэбит курдук холобур. Кинилэргэ үчүгэй буолар, миэхэ үчүгэй буолар, для народа үчүгэй буолар диэбит курдук. Уонна хайдар туох ылыахпын баарабын бэйэбэр убаастабыл диэбит курдук. Ол миэхэ то важно. Ну, то, что мои близкие люди меня поддерживали диэбит курдук. То во всех своих там начинаниях диэбит курдук. Ити тугу таарыйан аастыҥ дии благотворительность. Ага, благотворительность. Туохха-туохха оннук эмиэ проект курдук хайыһдьыбытым да благотворительность. Ол туһун. Туох сен благотворительность. Там проект потах. Бэн үлэлиигин. Үлэлээн бараҥын там детский домҥа көмөлөһөҕүн, там дом там престарелых диэбит курдук эбэтэр там многодетныйдарга эбэтэр там продукталарын биэрэҕин диэбит курдук. Дьэн биэрэҕин диэбит курдук. Такиннар там үөрдэхтэринэ мин үөрөм диэбит курдук эмиэ. Аны в будущем аны там хайынырахпын баарым опсайынан. Ну то, что мне дал Бог диэбит курдук да, ол мин кинилэргэ биэрэхпин баарым диэбит курдук. Бэм эрэ там сайдыбатым диэбит курдук болар. Дьоҥҥо көмөлөөхпүн баарым в будущем. Дьулустаантан эмиэ инник же вопрос ыйытыах маарабын. Уон сылынан холобура һин биир бу YouTube уопсай эйгэтэ баар дии. Һин биир бу видео биһи үйэ ааспыт тухары да кэлэр маннык эдэр көлүөнэҕэ даҕаны маннык һин биир хаалар видеолары бу уста сылдьабыт дии курдук. Онно һин биир уонча сылынан көрүөхпүт дии. Хайдах сүүрүгэтэ хамсыы дьыыппытын дии курдук. Дьиҥинэн Дьулустаан эмиэ уон сылынан бээҕин да көрөҕүнүй. Туох диэххэ кимтэн утутулуох киһи буолуохпун баҕарабын. Оннуттан норуот ытыктыыр киһитэ бу эдэр оҕолор бу Дьулустаан курдук буолуохха наада иннин этэллэрин эрдэрэ баҕарабын испэр. Оттон уонна кыралаан биири бүтүн түмүктүөххэйиҥ. Уонна улаана көрөөччүлэргэ туох эмит маннык баҕа санаалааххыт дуо, туох эмит тиэрдиэххитин баҕараҕыт дуо, ол туһунан. Оттон Стас бастан туран бу YouTube каналын хайыннын. Бастакыбын маннык кэлин ыалдьыттыларым. Урут оттон бэйэм Эр санаайым передачаны биэриини прямой эфирга куруук ыытар этим. Хас нэдэлэ аайы. Онтон маннык эллэхэ кырдьык бириэмэ олус кылгастык ааһар эбит. Онтон көрөөччүлэргэ тутатынан бу маннык биһи туохпут аатыттан бу маннык Жака Липкону Федукка билет оонньотохпутун баҕарабыт. Бу билети биһи Стаска эрнэбит. Стас бэйэтэ оонньуутун толкуйдаатын иннэ бэйэн суруйар оннуттан эн биэриин көрбүт дьоҥҥо уоннук икки хаам үттэ үчүгэй миэстэҕэ туох биэрэбит булаайы билет биэрэбит. Онтон көрөөччүлэр бу канал сайыннын диэммит оттон интерес тардаммыт бу маннык билет биэрэбит. Оннуттан көрөөччүлэргэ баҕарыам этэ олоххутугар куруук таба тайана сылдьан санааҕытын түһэримэн онуттан бэйэҕит чугас дьоҥҥут хаһан даҕаны ыалдьар, кэлэйэр, киттийэр диэн тугун билбэтиннэр наар биһиэхэ оттон ыраас халлаан баар буоллун, наар биһиэхэ ыраас санаа баар буоллун, онуттан ыра санаабыт барыта туолан истин. Мин кырааччыларга этиэм этэ, бу сиргэ бэйэтин булун, доруобуйатын харыстаан уонна барытын оҥорон иһин толлуутааны да иккистээн оҥорон, үһүстээн оҥорон, төрдүстээн оҥорон диэбит курдук. Уонна дьоллоох буолун. Чэ күндү көрөөччүлэр, кэлэн кэпсэ Сахалыы видео подкаспытыгар кэлэн ыалдьыттаатылар Максим Олесов уонна Дьулустаан Захаров. Өссө төгүл кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар улахан махтал. Уонна күндү көрөөччүлэр, бу от ыйын алтыс күнүгэр билет розыгрыш оонньотуом, онно активно киирэҥҥит оонньоорун, кыттаарыҥ, пост таһаарыам, ол пост аннытыгар сиһилии хайдах оонньоторбун суруйуоҕум. Бүтэһигэр дылы киирэн көрбүккүтүгэр махтал, этэҥҥэ буолуҥ, чэгиэн буолуҥ.